Экетенче 15 лаха мағаллара бәстәк Югарионык Республика Солтыла Хаян Суула үләті сағылымыта. Онтон бұ күнерге бөтін амма үрес участыгын үләті түміктенне. Солты тұтын олықта хам мафтадор терелті сүрінеті, енекетен бұ Аян Суулынан Уыз майына Хабаровскай крайгы тақсар федеральны солталақ бір улахан трасы болара сабағыланар. Бір сыл кәрінге мафтадор терелтілі әттірі Суула ие суық сири салон Аян Суулын күттілер. Аллара бестех югарионак аян солугар бетун аммарус участагар 100 километр 200 бихин метр лях улайнын оран бу күннерге туттардылар. Со вообще хогата то ты и не тасы барок бу блин турар сербит. Аны солон тугун бару башына остатактарын бартын арастан. Осы 100 километр 200 бихин метр оңордут. Та бир сыл устатагурдук болар бул. Сол тутугар сүйүс агылган 1 миллион өпкөрүлүп бүтүттөн тагылган алтыда федеральный бюджет. Аян Суулугар масты севера хайчықтамы деп бетінесті ақтырылды, 300 метр ұсталақ железобетонны мостының орын тұрорда. Бұл сол ұсмайығалы хүббе, екетенші хүббе қылғалы керекті ақтын бұланынан, ол бұллағана үбіттен үмет ұтылықтақ, үпкөрілінен федерацияттан ең үпкөрілінен ғана оны ғысқа әрделенді. Терілті қазды техниката бірігәдеті күністері түнлері екі сменанын үлілі әті. Карьер бұл қоғаныты сол бұд, оның ордуыд. Олары қанысты погода өлген тұрын берді. Аян Сууларылар жаро күнігер Аммафтадор терілтілі әттерігер республика ұлыс нағарадыларын үйрілі ғбығыға тұттардылар. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Сахателі Бейнеті, Амма.